Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Islam adalah agama yang rahmatan lil alamin, yang artinya rahmat bagi alam semesta. Dalam Islam, seluruh umat dianjurkan untuk saling menjaga dan berperilaku baik terhadap semua makhluk ciptaan Allah tak hanya kepada manusia tetapi juga kepada hewan seperti kucing. Kucing merupakan salah satu hewan yang menjadi istimewa dalam Islam. Hal ini lantaran kucing merupakan hewan yang sangat dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi sebagian orang, memelihara kucing merupakan sebuah hobi dan kecintaan kepada hewan lucu dan menggemaskan ini. Di balik hal ini, kegiatan memelihara kucing serta memberi makan kepada kucing-kucing terlantar ternyata juga mendapatkan banyak manfaat bagi orang yang melakukannya. Ini disebabkan karena kucing merupakan salah satu makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu, barang siapa yang menyayangi makhluk Allah, maka juga akan disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana yang dijelaskan dalam sebuah hadis dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Orang-orang yang berbelas kasih akan mendapatkan belas kasih dari Allah yang maha pengasih Karena itu berbelas kasihlah kepada setiap makhluk di bumi Niscaya penduduk langit akan mengasihimu Selain itu disebutkan bahwa dalam Islam Ternyata, memelihara kucing dan memberi makan kepada kucing-kucing terlantar, kita bisa mendapatkan enam pahala atau kebaikan yang dijanjikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enam janji Allah tersebut yakni: satu, mendapatkan rahmat di hari kiamat. Salah satu tujuan seseorang beribadah kepada Allah adalah untuk mendapatkan rahmat Allah. Ternyata, rahmat Allah juga bisa didapatkan oleh orang-orang yang menyayangi hewan, salah satunya seperti kucing. Hal ini sebagaimana diungkapkan dalam sebuah hadis: "Barang siapa menyayangi, meskipun terhadap hewan sembelihan, niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat." (Hadis Riwayat Bukhari). Jadi, memelihara kucing dan memberi makan kucing-kucing terlantar. Ternyata termasuk dalam sebuah ibadah, sehingga dapat mendatangkan pahala bagi yang melakukannya. Dalam beberapa tafsir, rahmat bisa diartikan sebagai ampunan, rejeki, kebaikan, pahala, dan sebagainya. Selain itu, kucing bukanlah hewan yang najis, maka itu jika ada kucing yang masuk ke dalam rumah, sebaiknya jangan diusir tanpa diberi makan dan minum. Dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW bersabda, "Kucing itu tidaklah najis. Kucing adalah binatang yang sering berkeliaran di tengah-tengah kalian." (Hadis Riwayat Ahmad an-Nasai Abu Daud, Tirmizi) dan disahikan oleh Albani. Kedua dosa-dosa dapat diampuni oleh Allah SWT. Seseorang yang suka memelihara hewan seperti kucing ternyata dapat menjadi wasilah diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan hewan seperti kucing, seseorang yang berbuat baik kepada hewan haram sekalipun seperti anjing, maka dosa orang tersebut akan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sebagaimana yang diungkapkan dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Seorang si wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur, dan hampir mati karena kehausan. Lalu, wanita itu melepas sepatunya, diikatnya dengan kerudungnya, lalu diambilnya air dari dalam sumur itu, dan diminumkan ke anjing itu. Maka, dengan perbuatannya itu, dosa wanita itu pun diampuni. Hadis riwayat Bukhari: ketiga, mendapatkan pahala sedekah. Sisi orang yang memelihara kucing serta selalu memberi makan kucing-kucing terlantar. Berarti orang tersebut sudah bersedekah, maka di saat itulah kegiatan memberi makan kucing-kucing tersebut mendapatkan pahala sedekah. Hal ini sebagaimana yang dijelaskan dalam sebuah hadis, pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan. Yang kemudian dimakan oleh burung-burung atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Keempat, mendapatkan ampunan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis dikisahkan, ada seorang wanita yang diampuni dosanya karena ia memberi minum seekor anjing yang hampir mati karena kehausan. Kisah hikmah ini mengisyaratkan kepada kita bahwa hal sekecil apapun jika baik maka bisa membawa kita pada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Maka itu bukan tidak mungkin jika kita memelihara dengan baik si ekor kucing atau lebih ataupun memberi makan kepada kucing-kucing terlantar di jalanan bisa mendatangkan ridho Allah Subhanahu wa taala anjuran untuk berbuat baik kepada binatang, terutama kepada kucing, sangat dianjurkan khususnya bagi umat Islam agar kelak orang tersebut mendapatkan ampunan dan juga ridho dari Allah. Hal ini sebagaimana dijelaskan oleh Syekh Dr. Muhammad Lukman dalam syarahnya di kitab Adabul Mufrad yakni setiap muslim memang dianjurkan untuk selalu berbuat baik kepada semua hewan, terutama kepada kucing hal ini agar kelak orang tersebut mendapatkan ampunan dan juga ridho dari Allah Subhanahu Akan tetapi, barang siapa yang semena-mena terhadap kucing memelihara dengan menyiksanya, maka bisa mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sebagaimana yang diungkapkan Rasulullah SAW Wasallam dalam sebuah hadis: "Seorang perempuan diajab karena seekor kucing yang dikurungnya sampai mati." Dia pun dimasukkan ke dalam neraka karena perbuatannya itu. Kucing itu tidak diberi makan dan minum ketika ia mengurungnya, bahkan dia tidak membiarkannya makan serangga-serangga kecil di tanah. Kelima, disayang penghuni langit. Rasulullah SAW bersabda, "Orang-orang yang penyayang maka juga akan disayang oleh Allah. Sayangilah makhluk Allah yang ada di muka bumi." maka niscaya juga akan disayangi penghuni langit. Hadis ini tentu berlaku juga untuk manusia yang sayang dengan kucing-kucing terlantar atau orang-orang yang memelihara kucing. Keenam, menambah timbangan amal baik di hari kiamat. Sisi orang yang memelihara dan memberi makan kucing terlantar ataupun binatang lainnya Sebagaimana disyariatkan oleh Allah dengan penuh iman dan meyakini akan kebaikan yang diberikan Allah Maka kebaikan yang sudah diberikan tersebut Seperti memberi makan dan minum Bahkan membersihkan kotorannya Kelak akan ditimbang sebagai kebaikan di hari kiamat Wallahualam bisawaf Oke pemirsa yang beriman Itulah enam kebaikan yang dijanjikan Allah bagi orang-orang yang menyayangi kucing Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.